Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Francis Mwangangi kwenda Kawaya kũeka ũtũmĩka kwanangĩa Kalonzo ĩsyĩtwa. Atongoi serikalini ya Kenya Kwanza kũweta tutam ti ũteti nĩ maendeeo. Nzama ya IEBC kwendeka kwambĩĩsya kũandĩkĩthya akũni ma kura tene. Na ene nthĩ kwendeka kũkũlasya maũtao vandũ va kwĩyumya thayũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ĩĩ nĩ ngalĩko yĩva ya ũteti ũkwona yĩkwata ivĩla mbingĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũvanĩĩwe kũtwaiwa mwai wa 11, na nĩkĩ ũkwona ngalĩko ĩsu yĩkwata ivĩla mbingĩ? Nĩ ngalĩko yĩva ya kĩũteti ũkwona yĩkwata ivĩla mbingĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla ũvanĩĩwe kũtwaiwa, na nĩkĩ ũkwona yĩkwata ivĩla mbingĩ? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Teresia Mwende no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakũlya mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kya Mwala Vincent Musyoka aeke kũtũmĩka kwanangĩa Kalonzo ĩsyĩtwa na kũvuĩĩa wanangĩko katĩ wa ene nthĩ ma kaũntĩ sya Ũkamba. Mwangangi ewete kana mũmbunge ũũ wa Mwala ethĩĩtwe ndatũmĩka nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kũvĩngĩĩsa savalĩ ya Kalonzo Musyoka ya kũmantha kĩvĩla kya ũpresident, ũndũ wenda ene nthĩ maiketĩkĩle kũteewa siasa ite sya kũete ngwatanĩo na ũũmwe vaa Ũkamba. Aineena ĩvindanĩ ya ũmbano wĩ mwanya Ũkamba wa Mwala kaũntĩnĩ ya Masakũ, Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ndaneenea vaa Wamunyu Mwala kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩwaelesya kana mũmbunge ũũ wa kĩlĩo mbunge kya Mwala ethĩĩtwe ndatũmĩka silikalĩ ya Kenya Kwanza kũka kwaany'a mbaĩ ya Mũkamba, ũndũ ũmwe na kũthoosya sela sya silikalĩ isu ila mbingĩ itemwendeesya mwene nthĩ. Ethĩwa Mũtĩsya aumĩte vaa Mwala, na akatongoesya Ũkamba w'onthe, na akamanyĩka. I think the time has come. Nendai na mũmbunge wenyu, amwe mwĩ vata nake. Ĩngwe yĩ ũndũ ũthũku Kalonzo akatw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, twĩ na mũtongoi vaa Ũkamba ũnũũmũlea. Yaani, Kalonzo Musyoka is the most sought after leader today in this country, more than anybody else. Itakuwa aje, watu wa Mwala? Sisi badala ya kukuwa na Wakenya wale wengine, tunajikata tunaenda huko. Ĩvindanĩ yu nĩwakũlya ene nthĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba maiketĩkĩle kũteewa sela nthũku nĩ atongoi ma silikalĩ ya Kenya Kwanza, na elesya kana kya oyu nĩ kũatĩanĩa vamwe kũendeea ũsukumĩĩa na kũkwata mbau savalĩ ya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ya ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na tiendee kwasya ta Ũkamba. Gachagua ndakenũkw'e, mũmbunge wenyu aĩ wa mbee kũkũna kula enũke, kwenda kũmũima ũsumbĩ wĩkoke vaa Ũkamba. Ĩndĩ mũmbelewa kana mũyũmbelewa? So, in this case, my humble request is for our leaders from this region, please do not go down to history as the people who prevented Kalonzo from becoming president of the Republic of Kenya. Na ikiwa watakuwa, mimi nawaomba hao watu kwa saa hii, kwa sababu wako kwa viti, wakikuja wapigeni makofi. Lakini kura zetu ikipiga uchaguzi ujayo, ngo, andũ ma Mwala, yue, mũmbunge wenyu no tũmũtũme Uasin Gishu kana Rift Valley akathi ũtwete kula isu. Why is he being used to divide this community? Lakini vala ngwona aendete ũtee, nina responsibility. Ngaũngama ngamwĩa, what you are doing is not right. How come your MP ambaye mlimchagua anaenda kushika mkono serikali inaua watoto wetu? Watoto waliuliwa, hawakuuliwa? Sio hayo mambo tumeyaona? Na instead ya, badala ya wafariji wale wamewaulia watoto wao, wanawaambia, "Endeni mchunge watoto wenu." Very careless statement. And I will prove why hawa watu wakuje na pesa na magunia hiyo hiyo mamilioni. Hiyo pesa nawaambia kikweli. Kuleni na ile pesa yenu. Lakini kura no. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Wamunyu Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi na aatĩĩi ma silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmaendeea kũkũnĩa maleve silikalĩ ya Kenya Kwanza maiweta kana ũneeni wa two term ti ũteti, ĩndĩ meũtũmĩa kũtwaĩĩsya na kũnenga mwene nthĩ maendeeo. Maineenea kĩsionĩ kya Latif, kauntinĩ ya Mandera, ĩsesonĩ ya Empowerment, matongoew'e nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩmaweta silikalĩ ya oyu ĩthũkũmaa kĩla ũmwe. Joseph Kĩtheka na maũvoo. Acha nione two term, two term, two term, two term. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwathingĩla kana silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩkũnenga kĩla Mũkenya maendeeo e vala ũĩ, vate kũvathũlwa kwa nzĩa ona yĩva. Na Rais William Ruto ndio rais wa kwanza ambaye ametoa utaratibu ambao umetumika zaidi ya miaka 60, ambao ulikuwa unabagua wananchi wetu wa kutoka sehemu hii. Ndio tunasema William Ruto aendelee, aendelee, asiendelee? Ndio tunasema William Ruto aendelee, aendelee, asiendelee? Ndio tunasema William Ruto ni two term, ni two term, si two term? Ni two term. Wacha nione two term, two term, two term, two term. Kimani Ichung'wah, mũyumbe wa Kikuyu na mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ nene, ũla eandamanĩte nake kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Lafey kaũndĩnĩ ya Mandera na mbokanĩ ya maendeeo yasya ũneeni wa two term nĩ wa maendeeo ĩndĩ ti kĩũteti. Sisi tukisema two term, hatusemi two term ya siasa. Tunasema two term ya maendeleo. Watu wa Lafey, ile kazi inafanyika ya maendeleo ya ujenzi wa TVET kama hii imejengwa hapa, kusambaza stima kwa watu wa Lafey, watu wa Mandera County wawe wako na stima kama Wakenya wengine. Watu wa Mandera pia wawe na nafasi ya kusomesha watoto wao, wapate elimu kama Mkenya aliye Nairobi na kwingineko. Sisi ndio mnasikia tukiwaambia two term, sio two term ile ya kupiga kelele kama wale wengine mnasikia wakisema one term ya matusi na siasa za chuki. Kavindanĩ kau, atongoi aa elĩ nĩmatetea mbaĩ ya Kĩsomali, mayasya nĩ Akenya na mena aki ta Akenya ala angĩ, na mayaĩlĩte kwĩliĩlwa na maũndũ ma ũmaamai. Mnajua rais ameagiza ile program ilikuwa hapo, ile process ya kufanya vetting ambayo ilifanya vijana wengi katika North Eastern wasipate vitambulisho. Rais Ruto ameondoa hiyo program, hiyo process, kwa sababu inabagua Wakenya, wengine wanabaguliwa. Na rais amesema Mkenya ni Mkenya, awe ni wa North Eastern, awe ni wa Coast, awe ni wa Pwani, awe ni wa Central, awe ni wa Nyanza, awe ni wa Rift Valley ama Western, Mkenya ni Mkenya. Ile utaratibu inatumiwa kupeana vitambulisho Central, Nairobi, Nyanza, Western, ndio itatumika hata Pwani na North Eastern, na sio vizuri na ni kinyume na sheria kubagua wananchi wengine ati kwa sababu ya dini yao ama mahali ambao wamezaliwa. Tunataka tuwaambie Wasomali ni Wakenya kama Wakenya wengine, na mko na haki, mko na haki ya kupata maendeleo kama jamii zingine za Kenya. Wewe umeenda Amerika ukasema Wasomali ni terrorist. Wewe ndiye terrorist wa siasa na Wakenya hapa Kenya. Kweli si kweli? Usidharau jamii zingine na udharau watu sababu ati umeenda Amerika kuombaomba pesa. Hawa wananchi wa hapa Mandera, Wajir, Garissa na kokote nchini Kenya wanafanya bidii yao na wanashirikiana na serikali inayowaletea maendeleo, ndio wanasema two term. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Nzama nzaũ ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, nĩyendekaa kwambĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya kura tene ta nzĩa ĩmwe ya kũnenga ũtalo mũnene wa mũika ala maendee kwosa ivanda ĩvuso ya kwĩyandĩkĩthya. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ũiiti serikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, vala nthĩnĩ wa ũneeni wake waweta kwambĩlĩlw'a kwa ĩseso yĩĩ tene yĩnenga Akenya aingĩ mwanya wa kwosa kura. Aithingĩlĩla vai ĩvinda nĩkwĩthĩwa ũsakũani wa 2027 ũtialĩte ĩtheo wa myaka ĩlĩ, na nzama ĩsu nĩyaĩlĩte kũvanga ũthũkũmi wayo twĩ tene. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Kwĩanana na Daniel Yumbya, kwĩthĩwa vata na nzama nyuve na mĩvaka IEBC, yu ve waĩlu nzama ĩno ĩkalate kũandĩkĩthya kana ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ ta akũni ma kura, nĩ kana kũtũmĩa nesa mĩthenya kana ĩvinda ĩla ĩtialĩte ya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Ũmũnthĩ nĩnakomana na opinion leaders Masakũ, na nĩtwajadiliana mũno ũvoo wa ũnyuvani ũla ũkĩte. Lakini woni woo, na now'o woni wakwa, measya kana IEBC, kana Independent Electoral Commission, nũndũ yu nĩyaconstitutiwe, vai kĩtumi o na kĩmwe kĩtuma yeteela kwambĩĩa kũandĩkĩthya voters continuously. Wĩa woo wa kĩla mũthenya maamũka kwakya, Monday to Friday to Saturday, maĩle kũvingũa ũandĩkĩthi wa kula. Kĩĩ aweta kĩtetheesye vanene kũvikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ, na mũno mũno amũika ala mataaĩsa ĩyandĩkĩthya na matanethĩawa na ivandĩ, ateo oyu mena myaka ya ũkũni wa kura. Nũndũ kuma ĩla kula syaekie kũandĩkĩthw'a, ve anarika aingĩ matonyete kwosa ivandĩ, na yu ĩvindanĩ yĩĩ maikese osaa kula makũkĩthĩtw'e. Nũseo IEBC yambĩĩe mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka yandĩkĩthye andũ kura nĩ kana meyũmbanĩsye ũnyuvani wa 2027. Ĩngĩ ĩweta kana kĩthimi kĩnene kya ũthũkũmi wa nzama nzaũ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩ kura ila syeteletwe mwakanĩ ũyũ nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o ila itethĩtwe na atongoi. Ĩngĩ ĩweta kana syama nasyo syaĩle kũĩkĩĩthya kana vai na ngusanĩsyo ikonetye ũsakũani, na mũno mũno nthĩnĩ wa ũnengani wa tikiti sya syama ala mekwĩthĩwa maũkitĩe ivĩla kĩvathũkany'o. Ũvoo wa nominations sya by-elections ila syũkĩte, ii syama nĩsyo syaĩle kwamba ĩyũmba. Yu syama nĩsyo, kĩla kyama yu kyaĩle kwĩka nominations syoo in a fair, transparent manner. Ethĩwa kyama kĩna candidate aingĩ, maikatate ũgandamiza kana meke kĩndũ kĩtaĩlĩte ĩla meũnyuva ũla ũkũkombea kĩvĩla. Mambĩĩle vau. Nao IEBC namo, yu namo tĩenda ũmanya ũtũĩka woo kũlingana na kasisya kana warm up ĩno mekwĩka mayĩka by-elections, nũndũ isyo ikamanyĩthya ũndũ maka transmit results sitũ na ũndũ maketha matonya kũthũkũma na ũtũĩka ũla waĩlĩte. Na amo ala mekwĩw'a ta meũkĩa nominations sya Wiper, nĩmatavya kana kavinda kala ticket syanenganawe nũndũ wa kwĩmbwa mũndũ wĩsĩkĩe nũngĩ nĩkathelile mwaka ũyu. Na nĩnaneenie na leader wa Wiper, anambĩie nĩ free and fair elections nĩsyo ikakũnwa. Ndaũweta kana nyie nĩũngamĩte na kyama kya Wiper Democratic kana Patriotic Movement. Na nĩnĩneewie ve andũ meũ manatelemile natangaasa, na mambĩĩa kwasya ũũ, mo meenda manewe tikiti, maienda ũkombiti ya Yumbya, nũndũ Yumbya ũũ nũtonya ũmasinda, nĩmea atĩlĩlĩ, nyie nĩnĩyũmbanĩtye. Kwondũ ũu, mũkyunjo wĩkĩwe wa Wiper, nĩ kana andũ onthe moke kĩwanzanĩ, na nyie ngamavalũkya kwakya, na ndinewa tikiti ya Wiper. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. MCA wa wodi ya Masongaleni kaũntĩnĩ ya Makueni, Brian Nzoka, nĩwaleana na wendekethyo wa ndongoi ya kyama kya ODM, Raila Odinga, kĩsomo kya sukulu sya mũsingi na sekondalĩ kũtiũkw'a kũla kwĩ silikalĩ sya kaũntĩ. Aiweta kumana na kĩlungu kĩnini kya ilovia ila ivathĩawa silikalĩ sya kaũntĩ yĩ na ũtonyi wa kũũngamĩa kĩsomo kĩu. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mũii mũnene wa kĩnandũ wa ngwatanĩo ĩĩ, James Mũuo Ndiku, ũla waweta silikalĩ sya kaũntĩ nĩsiemetwe nĩ kĩsomo kya ECD, na kwoou kĩsomo kĩĩ kĩngĩ syĩitonyana nakyo. Aineena kavindanĩ ka ũmbano wa alimũ ala me ungu wa mwavulĩ wa KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ, kyathĩ kĩla kyaendeea Makĩndũ kaũntĩnĩ ĩsu ya Makueni. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na alimũ ungu wa mwavuli wa KNUT ũvonge wa Kibwezi kyathĩnĩ kĩĩ kya kĩla mwaka kya AGM kĩla kyaendeea sukulunĩ wa JNCA mũsyĩnĩ wa Makindũ kauntinĩ ya Makueni. Vala MCA Brian Nzoka wavie etheka wendekethyo ũũ wa Raila Odinga wa kũtw'ĩkya kĩsomo kya mũsingi na kya sekondari kwa silikalĩ sya kaunti. And oppose in the strongest terms possible the pronouncements by a very senior statesman, the former Prime Minister, Raila Amolo Odinga. At this time, anasema ati we need to devolve education. Nyinyi mna support kweli? Nyinyi mna support kweli? How do we devolve education when the county governments are struggling kujenga darasa za ECD? How do we devolve education when the county governments are struggling kuandika mwalimu wa pili? Is it possible? Inawezekana kweli? MCA Nzoka aiweta kĩĩ kĩĩsa kwĩthĩwa kavindanĩ kala silikalĩ ya katĩ ĩthĩĩtwe yĩna mathĩna ma kwathũkĩlwa via sya kũendesya silikalĩ sya kaunti. Silikalĩ ila syĩthĩĩtwe itũlwa mũtĩ kwa movalũku ma ĩmwe wa mĩvĩa ĩla syanengiwe kuma silikalĩnĩ ya katĩ ta ũla wa ũiiti. If we need to devolve education, kwanza, kwanza, let's devolve pesa. Ama namna gani? Tunataka tuwe empowered na pesa. Ndio tukisema we need to devolve education, pesa iko kwa? Namna gani? Hiyo maneno ya Raila Amolo Odinga, mimi kama MCA ambaye ni wa area ya Masongaleni, ambao wanaweza toka mahali pamoja waende mahali pengine, ninasema hiyo nimekataa kabisa. Walimu mmekataa? Nyinyi mmekataa? Kwa hivyo nataka nifike hapo. Hao ni watu wa one term. Hao ni watu wa one term. Ndeto sya MCA Brian ikwatwa mbau nĩ mũii mũnene wa kĩnandũ wa ngwatanĩo ĩĩ ya KNUT vaa Kenya, James Mũuo Ndikũ. Shall we allow that? So that these teachers, the quality assurance is done by the county, the pay by the county, the discipline by the county, and each and every other thing by the county. Colleagues, do you think our counties will be able? Have they been able to utilize the funds there properly? No. If the counties have not been able to man the ECD, if they have not been able to pay those teachers, if the counties have not been able to run the hospitals, how dare shall they be to run education institutions? Let people not bite more than they can chew. And we are saying this, and I want them to see from Kibwezi. Kibwezi teachers, do you disagree or you agree? Yes. Tell them again. Alimũ maisũngĩa na ndeto ya one term ĩtina wa kũkũlw'a kana nĩmekwĩtĩkĩla wendekethyo wa Mr. Odinga. Maiweta ona kwĩsĩla kũvĩndũa katiba, mayĩsa kwĩtĩkĩla kĩĩ. Raise up your hands to show that you have refused. You've rejected. You've rejected. You've rejected. Anybody try bringing that idea or even bringing a referendum? If a referendum comes suggesting that education go to counties, Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũaanĩko kyamanĩ kya ODM kauntinĩ ya Mombasa nĩũendee na ũkũsĩĩwa kavindanĩ kala masaa mavũthũ matialĩtye ũsakũanĩ wa isionĩ kũtwaĩwa kyamanĩ kĩu. Amwe ma aatĩĩi kyamanĩ kĩĩ yu nĩmeũvũthĩĩsya ũtongoi wa ndongoi ila syĩthĩĩtwe itongoesye kyama kĩĩ kauntinĩ ya Mombasa. Evo mũandĩki Geoffrey Busaka o vamwe na kwĩthĩwa na mũaanĩko nginya mbungenĩ ya kaunti. Angelina Mose na maũvoo. Maineena kavindanĩ kala mbaĩ kĩvathũkany'o na amemba kyamanĩ kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa matwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya, nĩmaweta kana mena mũĩkĩĩo mũnene na Victor e kĩvĩlanĩ kya mũandĩki kyamanĩ kĩĩ kya ODM. On the issue of upcoming elections, our position is that we embrace consensus, which has been used right from the grassroots up to the constituency level of leadership. At the same time, we appeal to the stakeholders, that is the people who are mandated to do the consensus, to make sure that the cosmopolitan nature of our county is reflected in the outcome of Monday elections. Nĩmakũweta kana yu ngusanĩsyo na kũvathũlwa kwa amwe ma amemba kyamanĩ kĩĩ nĩkũvikĩĩa kũkitanwa nakw'o ũndũ vaĩlĩte. Sisi tulikuwa tumetengwa kabisa kwenye chama cha ODM kama Wanathi, kama wakaazi wa Mombasa. Na hizi jamii unazoziona hapa ni wale tunajiamini ni minority, wale ambao hatujapewa nafasi kwenye siasa ya chama cha ODM. So tumejikusanya tukiamini uchache wetu utatupa nafasi sisi tupate mmoja wetu ambao twaamini ndio mwakilishi wetu, Victor Abayo, ende mbele akatuwakilishe sauti zetu. I want to thank all communities that are living in Mombasa for the massive support that they have given me, the religious leaders, the sectors of boda boda, tuk-tuk, matatu, all the sectors. And I want to promise here that hapa Mombasa, from Tuesday, because from Monday nitakuwa Secretary General wa chama, Mombasa itakuwa chungwa, 100% chungwa, na tuko tayari kudeliver. We want to bring everybody on board. Kila mtu ambaye labda aligwaruzika hapa Mombasa, chama ni chungwa, ni chama ya demokrasia, na tutafanya kazi pamoja bila ubaguzi, bila chuki, bila kuangalia rangi, na sisi wote ni wamoja wa Mombasa. Kavindanĩ kau, Victor nĩwathana kũthũkũma e mwamba na atongoi onthe ma isionĩ kũĩkĩĩthya kana kyama kya ODM nĩkyavikĩĩa kwaĩla. Tuko na mkakati kabambe ya kuhakikisha kwamba kila mtu anahusika katika mpangilio ya chama kutoka kwa polling station mpaka kwa county level. Tutahakikisha kwamba the policies za chama, kurecruit watu kwa chama na activities za chama zinafanywa huru bila ubaguzi yoyote. Tutaleta watu pamoja kuhakikisha kwamba chama imeboreshwa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo asu make Angelina Mose kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmo matũnenge ĩvuso ya ũthi ũthyũmũonĩ mũnini. Nĩthĩwa ndisoma maũsũngĩo kũkũnĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nĩ ngalĩko yĩva ya ũteti ũkwona yĩkwata ivĩla mbingĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla wũkĩte, na nĩkĩ ũkwona ũu? Nĩ ngalĩko yĩva ya ũteti ũkwona ĩkwata ivĩla mbingĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũkĩte, na nĩkĩ ũkwona ũu? Maũsũngĩo maku twĩtha twĩmasoma kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayumbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya twene na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee nĩ kana Bishop Kamau Mwaĩ nĩwolootwa kũtw'ĩka Bishop mũtetheesya wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Wote. Yu Kamau Mwaĩ ethĩwa aitetheesya Bishop Paul Njiru, ũla wĩthĩĩtwe atekwĩw'a nesa kwa ĩvinda. Nĩ kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, aiweta kũkwata mabishop aa kw'oko kũtongoesya ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩngai. Nake Bishop wa Diocese ya Masaku Norman King'oo nĩwakũlya Bishop ũmwe ũũ kwĩkĩĩthya nĩwatũmĩa wĩto wake kũlũlũmĩlya ũtongoi wa kanisa. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwonany'a ũtanu wake ĩtina wa Bishop Kamau Mwaĩ kũtũmwa kwĩthĩwa Bishop mũtetheesya nthĩnĩ wa Diocese ya Wote. Ĩvindanĩ yĩĩ, Bishop Paul Kariuki Njiru wĩthĩĩtwe na mathĩna ma ũima wa mwĩĩ wake. Tumepata bahati kwamba Makueni Diocese imepata auxiliary bishop ambaye amekuja kumsaidia Bishop Kariuki ambaye amekuwa akiugua kwa siku nyingi, na tumeshukuru kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea katika sehemu hii ambayo alikuwa ametatizika kwa kikazi, na sasa Bishop Kariuki amepata msaidizi, na ni jambo la muhimu kwa kanisa na ni jambo muhimu kwa sisi kama viongozi, kwa sababu tunafanya kazi kwa uhusiano wa karibu kupitia mahospitali, kupitia huduma, tunafanya kazi nyingi kupitia mipango ya maendeleo na shule nyingi ambazo zinaendelea. Nilifungua shule kubwa inaitwa Saint Clare upande wa Kilome hivi majuzi, ambayo yote imejengwa na kanisa ya Katoliki. Kavindanĩ kau, Ngavana Mutula nĩwathana kũthũkũma kwa vakuvĩ na Bishop ũmũtetheesye vamwe na kanisa w'onthe kauntinĩ ĩĩ. Aitavany'a maũndũ manene ala silikalĩ yake ĩthĩĩtwe ĩithũkũma kwa vakuvĩ na kanisa ũũ wa Katoleki. Tunafanya kazi nyingi nao na uhusiano wa mambo mengi, na kwa hivyo kuwa na msimamizi wa kanisa katika hapa headquarters ni jambo muhimu, kwa sababu litatusaidia kuendeleza kazi ambayo sisi tunaifanya, na kanisa Katoliki katika eneo hili ni kanisa kubwa. Kwa hivyo mambo yote ambayo tunayafanya ni mambo ambayo tunafanya kwa ushirikiano na ni vizuri, na tumeshukuru Pope Leo kwa kuona muhimu sisi tuwe na auxiliary bishop ili ile mipango ambayo walikuwa wamepanga na harambee kubwa ambayo ilifanyika hapa ili cathedral kubwa ijengwe, ofisi kubwa ya diocese ijengwe hapa, hiyo jambo hili liweze kutimizika, kwa sababu katika mpango huo waliweza kupata zile fedha ambazo walikuwa wanazihitaji. Bishop Kamau Mwaĩ nake nĩwakũlya ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kũĩkĩĩthya kana nĩwamina vyũ ũlũsani kauntinĩ ya Makueni. Aikathĩa kĩthito kya ngavana ũũ kya kũolanga myanya ya ũlũsani kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. The governor of Makueni County and your friend, the First Lady, thank you, thank you for coming, and thank you for mitigating the corruption deals in this county, great county. I encourage you now to make it corruption free. Make it corruption free county. I'm happy to hear that, because I know the bishop gave me the work at KCB level of peace and justice. That is why I'm happy and delighted to hear that. Mũtongoi TV kuma Wote kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Syĩko sya ene nthĩ kũaana kana kwĩyumya thayũ, na mũno ene nthĩ ala me nthĩnĩ wa mĩtwaano kana ndũũ nĩsiendee kwĩkinyĩa mũno sub-kauntinĩ ya Yatta. Ũũ ũmbũlwa nĩ amwe ma atongoi ma makanisa sub-kauntinĩ ĩsu vala maineena ĩkanisanĩ ya AIC ya Ivumbuni Matuu kyathĩnĩ kĩmwe kya mũtwaano. Atongoi aa matongoew'e nĩ Reverend Fidelis Masila wa AIC Matuu kwa vamwe nĩmaumya wĩtano kwĩ mĩsyĩ ĩmanthae nzĩa ila syaĩlĩte ila vethĩwa na ũvĩtũkanu. Atongoi maiweta kũema kũanĩwa o ũndũ ũmwe na ũtũmĩi wa simũ ta imwe sya nzĩa syothotheete kũkĩtĩka kwa syĩko ta isu. Ben Mũsaũ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Maineenea kyathĩnĩ kĩĩ kya mũtwaano, atongoi aa ma makanisa matongoew'e nĩ Reverend Fidelis Masila wa AIC Matu nĩmaweta syĩko sya kwĩyumya thayũ kana ũaani nthĩnĩ wa mĩsyĩ nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno vaa sub-kauntinĩ ya Yatta. Maiweta syĩko mbingĩ ta syumanĩte na kũema kwĩanĩwa kwa ala me nthĩnĩ wa mĩtwaano, na ĩngĩ kumana na maũndũ ma mĩtandao. Na tumeona kuna visa mingi ya watu kutoana uhai kwa sababu ya mambo ambayo angesuluhisha katika familia, na hii inachangiwa na watu wengi. Unapata ya kwamba watu wengi wako na matarajio makubwa katika ndoa, na wakati yale matarajio haijatimizwa, maana mtu anaolewa na matarajio makubwa, lakini yale matarajio haijatimia, huyo mtu wanaenda wanakosana, wengine wanajitoa uhai. Kitu ingine inachangia visa mingi ambavyo nimeangalia ni ya kwamba kuna watu ambao wanafuatilia mambo ya mtandao sana. Nimeona ya kwamba mtandao ni kitu ingine inachangia, kwa sababu chenye tunaona katika mitandao tunataka kufuatilia hilo. Ukiona mtu amenunua gari, unataka mume wako awe na gari kama hiyo, ama mke wako awe na gari kama hiyo. Na kwa hivyo, hiyo inachangia sana ndoa kuvunjika na visa mingi kuwepo. Ũtũmĩi wa simũ o na ũu wĩ o vo nĩwawetwe ta ũmwe wothotheete vanene ithokoo nthĩnĩ wa mĩsyĩ, vala mũtavany'a Reuben Muindi wa ĩkanisa yĩĩ ya Ĩvumbunĩ ũkumya wĩtano kwĩ atavany'a ma ũvoo mũseo kũendeea na ũtw'ĩĩka mĩsyĩ kwa kũmĩtaa no kana kũmina syĩko sya ũaani mĩsyĩnĩ. Kwa hivyo, kama viongozi wa eneo ya Yatta, tunawaita watu wetu wa Yatta ya kwamba muangalie haya maneno, na kama kuna vita na mambo imetokea katika ndoa, suluhisho sio kuua mwenzako. Suluhisho ni kutafuta usaidizi. Wachungaji wako wasaidie. Watu wa kanisa wako pale, tafuta watu wakusaidie, maana kuua mwenzako sio suluhisho, lakini suluhisho ni ya kwamba mkae chini, muelewane, na najua ya kwamba mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo ni maombi yetu ya kwamba wana Yatta na Matuu na kila maeneo ya kwamba tutazingatia hayo maneno na ya kwamba tutakuwa na Yatta ambayo watu wamezingatia mambo ya ndoa na kanisa, maana wengine ni kwa kwamba hawajampokea Yesu, wanaendelesha ndoa na nguvu zao. Kwa hivyo tujiunge na makanisa, tuingie makanisani, shida ikiingia, tuite wachungaji watusaidie. Lakini tuko na shida kama wachungaji, kwa sababu familia mingi zimebomolewa kwa sababu ya utumizi mbaya wa simu. Wengi wao wametumia vibaya simu kujihusisha katika mahusiano yaliyo katika nje ya ndoa, na hiyo imechangia hata familia kuporomoka, wengine kuuana, na tumeona katika mitandao familia mingi sana zimeteseka. O ĩngĩ, Reverend Fidelis nĩwenda silikalĩ ĩthĩnĩkĩe syĩko sya ũaani ũũ, aiweta kana kũvikĩa o na yu haki ndĩaakwatĩkana kwa mĩsyĩ ĩla mwai mũvĩtu ĩnaaisye endwa moo, vala ovisaa ũmwe kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Kanyonyo ũnaathie na kũaa aka elĩ kwa kũtũmĩa kĩsasi. Tuliona hata juzi hapa karibu Kanyonyo, kuna askari pale ambaye aliua wanawake wawili kwa bunduki, bunduki ambayo amepewa kulinda maisha ya raia, na kwa hivyo akaitumia kwa njia ambayo haistahili. Akaua wanawake wawili kwa sababu amewapata ya kwamba ni kama ni marafiki, na akawaua na akatoroka. Na hadi wa leo hatujasikia kama huyo askari amekamatwa ama ako wapi. Maana kama ingekuwa mtu wa kawaida, angelikuwa saa hii amekamatwa na hao wanawake wanapata haki yao. Lakini familia hizi bado hazijapata haki zao, maana huyo askari alitoroka na hatujasikia tangu atoroke, hakuna chochote kimeendelea. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kwamba hatua zichukuliwe, mtu asiue na aachiliwe aende. Lazima hatua ichukuliwe. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ben Mũsaũ nũkũtũvingĩa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩtũtambĩte kwinĩĩa maũvoo. Amwe katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa nambanĩ ya ũtũmani witũ mũkuvĩ 23915. Mũtongoi TV, Betty wĩ mũseo nĩ mũseo, ũsakũani wa 2027 wĩthĩwa wĩ wa w'o. Mũmbunge ũla wakũnĩie ES kwĩnũkya Riggy G no enũka 2027 nĩ Mutinda kuma Mathatanĩ. Ũngĩ akasya nĩ Purity Nzisa nĩ Kangundo Kyelendo nĩ one term nũndũ Akamba nĩmaũngamĩte na Kalonzo. Ũngĩ akasya, we are grateful to have auxiliary bishop in Wote. We still pray for our lordship Bishop Paul Kariuki Njiru for quick recovery. Let's pray for him, Kenyans. Nĩ katĩ wa mawoni kana maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa nambanĩ ya ũtũmani witũ mũkuvĩ 23915. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Teresia Mwende nĩwe wandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.